Atsukau dar karočią prieš bitą, prieš dropą. Opa. Labai įdomu, gali kontroliuoti audio, karočią, sumažinus. Bibi, šitą nežinau, tygina vardaką, aiškinis. Opa. Atnešiu ir baltų. I am peckish? The fuck is peckish? Am I just being lazy? Or am I dying? I might be dying, to be honest. I must be hella freezing. Visada gėlė pražysta, be spindulių ir šilumos. Nulenkim galvas už draugystę ir už visos, kas neišžudomas. Ne visada draugai ir broliai atmins vieni kitų vardus. I have food poisoning. And my ass is freezing, man. Už tos, kurie kelyje nesutikai. Ar tikimi draugai. Norėčiau rakti. Niekad nebebus ir už tuos, kurių. Okay, you chill. What's up with you? Good? I guess I'm not that. Okay. Bijojo klysti. Draugus su tais, kurie kalbėjo tiesą, džiaugsmais dalinkinės per pus. 3-4 už tos, kurie Blet. Man reikia village, aš matau towerį. Eik, man. Ten rasti tą chatą, matau, blet, negali būt mountainės. Kartą per akis, dėk. O, blet. Blet, bet ten yra arčiausia variantas, mano. Einam, fairas, įdėjau. Negaliu pažiūrėti, kad aš stampudovai nenureidinsiu. Bet gal apipizdinsiu. Gal nenureidinsiu, bet apipizdinsiu nahui greičius. Okay, matau vieną. Kaip vaikai už tos. O, blet. Ir už tos, kurie gimi draugai. Niekad nebebus ir už tos, kurie surado
gali būti neaktualų darbas. Realiai nieko nematau, tiesiog keis. Bet čia nieko nėra. Okay. Don't fuck with me. Oh, I have to kill them now. Pasaulis sukasi ir mes kartu. Šiandien iš ryto, jeigu žiedų gavo ir skaičiavau aš godžiai tuos metus. O jei suklydau, tai ant vaišių stalo draugai skaičiuo žvakutėmis metus. Bėga dienos ir kvatoja, nespėsi galvoja, kas ne žvakučių laužas deg šviesiau. Gimtadienis tai šventė, kai jausmai net laiką lenkia, vis tiek ne veltui gyvenau. Pražydo sodai, Gerai, jie turi bybį dėl... Vieną man lūžtas žaidimas, bet vienam iš čia mano naktį ragio bybį dėl. visus spalvų žiedus. Aš paprašysiu šiandien klajūno vėjo, kad man Okay, I guess. He was dead. už senus metus. No, that was scuffed as fuck. Šitiški oledas ir negalvokim, kas buvo, kas dar bus. Šiandien dainuokim ir laikas toks bejėgis, kada prie stalo matai tikrus draugus. O jei kažkas į šventę neatėjo, gal mintimis jis su manim kartu, galbūt pamiršo, gal ir negalėjo, ar nenorėjo būti tikrų draugų. Išblaškė laikas mus po šį pasaulį, Bля, dar biškai. pašaukė per greit. Už tai pakelkim šiandien vyno taurę, negali niekas jau iš ten pareit. Bėga Nesuprantu. dienos ir vadoja, nespėsi galvoja, kas mes žvakučių laužas deg šviesiau. Aš tai žinau. Gimtadienis tai Gerai, šventė, kai jausmai net nesugebėjau. laiką lenkia, vis tiek ne veltui gyvenau. Pražydo sodai, nepagailėjo, Fuck Archie. dovanoja visus spalvų žiedus. Aš paprašysiu šiandien klajūno vėjo, kad man padėtų užpūst senus I said it is time to. Jau vasarėja, širdį ištirpo ledas ir negalvokim, kas buvo, Kas dar bus? O, parmaro. Vadink. ir laikas toks bejėgis, kada prie stalo matai tikrus Я draugus. мороз тикава чухара. No, I'm beginning to look more like a real motherfucker. Nu, gerai, karači, mano čia biški palūžę. Norėčiau. Pražydo sodai, nepagailėjo,
nepyzdint su šaibu, nes paskui kažkaip užsipisimas, nesileis naktį. Gerai, aš iš naktį. Jeigu tu man pisis, nu kažkaip užsirgal. Tau pasisekė. Nu ir tu neįdomus, tik aš tu pišiu vardą baisiai. Jeigu aš jūsų laikau dar apsivalgau. Neblėstančios laimės, sveikatos ir geros nuotaikos jums linki. Ir savo kūrybos perlą dovanoja respublikinės kategorijos artistas Saulius Prusaitis. Tinka, blėt. Kasa. Знаете. Nesvarbu, kad vakar lijo ašarom. Nesvarbu, kad gali lyt rytoj. Aš šiandien myliu tave ir žinau, kad tu mane. O aplinkui tebelieka nežinia. Prie ežerėlio, prie vandenėlio su mergina. Toli nuo visko, netoli miško, kur pasaka. Ar aš visiems nematau? Muzika groja, jie transliuoja radiją. Kažkas šiandien taip. Kokia graži diena. Vakar reikia. Nesvarbu, kad vakar buvo pragaras. Nesvarbu, kad rojus tik rytoj. O čia blėt. Šiandien myliu tave. Žinau, kad tu mane. Būčiau išjungęs matovką, mano tai baisi. Nežinia. Prie ežerėlio, prie vandenėlio su mergina. Toli nuo visko, netoli miško, kur pasaka. Muzika groja, tyliai transliuoja radiją. Aš negaliu, kokia graži diena. Kas esi? Malauk. Oi, pamyšiu tą progą traškučių iš jų atsinešiu. Kaip karalius esu naktį šiandien. High, get drunk and high, playing some video games. No. Jaučiuos kaip šuo, nors šiandien lyja. Man paskambino draugai, aš važiuoju. Kaip gerai, nors šiandien
Lyja, lyja. Vėjas pūs ir nuramins, jauno širdis prisimins. Nors šiandien lyja, Lyja. tas senas geras dienas, su draugais Sen. leistas. Nors šiandien lyja. Turim degtinę, alų vyną ir naminę, geriam degtinę. Alų vyną ir naminę, geriam degtinę. Alų vyną ir naminę, geriam degtinę. Alų vyną ir naminę. Kaip level up. Ir naktis tamsi sutems, į duris gal kas pavels. Nors šiandien lyja, O, блядь. Matot mane? O, šitas mato. Degtinės įvalys. Okay, let's go. Gal veikia. Turiu vanį pochą. Bent jau žinau kaip level up dabar. Okay, apsikėdė dabar. Dabar nereikia laikyti. Nes nereikia laikyti, kad tekčiau. Dabar nereikia. Dabar reikia laikau. Ramiai. Ramiai. Alų vyną ir naminę. Do you see this guy? Is he trying to rob me? Is he coming at me to rob me? You have some mates now. Hand over your valuables. I will catch you like fish. Okay, let's give him a chance. Walk away. But you do not scare me. I am not going to ask again. Well, I don't have time for this. Saying something? Do connection. Oh, дякую. Поемся. Okay. Fuck, никого сидят. Fuck, больше. Okay. That's the cage. Cage is bad, what the man is Без нахуй. Да пиздец нажимается. Алумина и намина. Выпало. Так ладно. А? Знаешь. Нажал-то ты. Violeiros nахуй. Ну лазь ginklus, блядь! Turiu ką pasakyt? Leis ginklus. Ok. Einam ragą.
You're dead. Tanya? You were saying something, mate? Oh, I am low health. This is not good. Neka. Eyeball. Boom! Nah, there's block on. Okay. Did I get my ass whooped? Fact. But now I know that they're coming. Or that I will come to them. Yeah! Ir nieks negali suprasti čigono meilės. Matėte, kaip praeitas encounter gausi. O dabar žiūrėjau, kaip tai gausi. Raukia iš šono, blėt. Išsimėtų šono. Bet labai matau, nori būti sumedžiotas, a? Šitą. Dar vienas! Žiūrėjom. Įrengiam, laisvė. Na, žiūrėjom. Taip, užtrukom valandas. We're not playing little games with your mates. Time to get lost. Damn you! Get him! You're dead. You hear me? Dead! Ah, that's the guy was dead. Я только тебе поставлю сам красил, да? Gerai. Ir vos pataikiau į duris, man motina pasakė, aš tavęs taip laukiu, tu vėl girtas parėjai, tai uždaryk mane tėvelį, pirkyje ir neišleidai. Okay, I'm coming. This Kraken is coming to you again. Gerai, ne. Tačiau dar dinėsta. Ai, man aš neapipysno. Tiesiog iš kito kampo tada. O, dar net iš blind spoto pareisiu, pizdato.
Pala. Ain't this a surprise? O tu kurva rimtas arčelis, a? Gal jubas. Net nemačiau kaip patosiu. Leta antras, neturi vertės. Gerai, čia dar kažkas bus matomai. Nori, nenori, man tai turi naudą, kad reikia... Kad čia buvo? Kas čia užmušė? Užtėjau. Kerš, varate. O, dar šūpėsi. Paimsiu, kad neužsidėsiu. Reikia light armor kartais. Ai, kas jis visus išžudė? Rimtai, Drogur, blet. Okay, yellow, weak as fuck, brothers. Boom. Negali būt, kad visus vienas Drogoras pavarė. No! It's not time, it's not time. Labai daug ramybės. Okay. Okay. No. Dar trošku čia daro lausmas. Aš nežinau, ar aš noriu parūkyti, aš noriu laus. Aš noriu parūkyti, bet reikia vis tiek laus atsinešti. Nes parūkysiu, tada norėsiu atsigert. Ai, čia man tikiuosi, kad girdit mano nachmi ratus. Jeigu negirti neįdomu, nu čia pusę fuck, karoči. Švieskit man vėl! Vėl, švieskit. Nenoriu užsitęsti tam, kad man užsitęsti. Bet man jeigu atskalsiu, nieko net. Vėliau negu naktį 10 nieko net pasidarysiu. Nah. Okay, y'all suck ass, man. I kicked your ass. Man tik reikia vietos nachui visi miegot. Okay. Vėl laikyti reikia, blet. Okay.
Okay. O. Turiu pinigų. Nebeturiu ką parduot. Čia ir padaunas. Kas manas, kad esu sudaunas? Ne, nu jie, blėt, kitoj pusėje, nahui, turi įėjimą, debilai. Well, you girl look like a fucking vampire. Hold on. Are you alright? You look like you got attacked. Yeah. I'm not a priestess, but I did with witches back in the year 199. She's a vampire, right? Well, good for you. Witches was a terrible book anyway. The name's Colin. What can I do you for? Not much of a talker. No, Morris, that one's a talker. He won't shut up about his dead wife and the corpse he calls his manhood. Okay, so I lie. I talk. But I also get things done. So, if you got things need slaying, I gotta steal to slay 'em. Well, more like you got the iron. Rusty iron, if you want to be particular. Rusty enough to give a bandit a real dirty nick. A nick that might fester and kill him. Although it doesn't really cut as much as it clubs. But if you smug him hard enough, they die all the same. I'm speechless, mate. This woman is a fucking sadist. Why would you just kill them, man? Now what? Yeah, they might die, but what if they don't die because you didn't cut them deep enough? Man, you're dumb. I don't want to talk to you. What are you saying, homie? You look like him. Speak up already. What is it now? Hold on, Skeever Bait. I ain't no Draugr. Not a real one, anyway. The Nords used to call me Morris, the living Draugr, because of my prowess on the battlefield and the fear I struck in my enemies. Well, that came after. I figured if these sodding ice blondies were going to start calling me a Draugr, I might as well look the part. Now, where was I? Right, on account I ain't dead. Only now I've gotten to that age where they don't bother to make a distinction. I mean, I get it. Maybe I can't swing Ebony the way she likes it. Maybe some days I wake up and my knees burn or my back starts barking You like have my old Ebony lady sword? used to when I forgot to burn the trash. But I'm hardly an old man, even for a warrior. Some say I'm still worth the swords of 20 men. I've been saying it for years. I suspect you're right. None of these bedwetters would dare mock Morris, the living Draugr. People do to not his respect face. all people enough. All people are fucking genius, man. Tipo, lifehackas, короче, nori būt genijus, tiesiog nachui išgyvenk. Aišku, nebūsi fiziškai genijus. Nu, čia ne tie laikai, bet tiesiog išgyvenk, короче, 5 metų nachui išgyventum, pizda, genijus, tiesiog genijus pasidarai. I wonder if he has Ebony sword, we're taking that sword. Blind or just slow. Ebony's my sword, my girl. She always has my back, and I mean that literally. Not something, someone. It all started when I was exploring the Forsaken Cave in Eastmarch. I was being chased by Draugr, and like a dumb mule, I stepped on a pressure plate. Next thing I know, I'm taking a battering ram to the gut.
Shattered just about every rib I own, and other parts I didn't know I And he's had. still alive, built different. Fair enough, mate. I crawled back to Windhelm. Lay in bed at Candlehearth Hall for 2 straight days. Couldn't even breathe without pain. Then I get this message from an urchin. Said Orthus and Dario wanted to see me about a job. I told him to go screw. The next day, Orthus himself graces me with his presence. I tell him again to go screw. Said I'm too tired to be running his errands. And he's broke. No guys, no idea. Orthus says it's a milk run, a training exercise for new Legion recruits. They were escorting a minimum security shipment to Solitude. All I had to do was show the little cave rats what to look out for. They'd even be another senior soldier from the, what do you call it? Pennius Ocularium? Cabra. Yeah, my ancestors were Colovian. We founded the Empire. It's the Nibonese who made up all these little weird names and rituals. You bet your sweet roll I did. A man in my position doesn't pass up easy coin, even if it means dealing with Nibonese worms. The trouble was, this senior Legion officer took exception to my reputation. Didn't like that the recruits looked up to an outsider. Especially a Colovian Imperial dressed in the armor of a frost hugger. He tried to put me in my place. Said stuff that'd make the Daedra cover their ears. But I can give it as good as I can take it. Not that it was hard, what with that stupid Legion skirt he was wearing. Problem is, my insults worked too well. See, we were just up the road from here when we got ambushed by a snow bear. Uh-oh is right. Instead of trying to show me up, this Legionnaire coward gives way, forcing me to take the lead. I swear this bear came at me like I killed its sister, and I couldn't even lift Ebony over my head. The weight and the pain dropped me to the ground. Now I ain't no lily liver, but sometimes a man has to swallow his pride and ask for help. If only I asked. Instead, I looked back and screamed. Funny thing is, the officer, even the recruits, they were all laughing. I was so hysterical I didn't even notice the stupid bear was licking my face. Well, my ribs hurt so bad they had to carry me here. All the while, this Legionnaire has a grin on his face like an open wound. Not a week later, and there isn't a bard in Skyrim who isn't telling the tale of Morris the Draugr and the bear who pitied him. Like I said, used to be. I reckon I wouldn't be here in this slow belly of an inn if she still was. We met in one of them forts. I was feeding Ebony a nice plate of bandit breakfast when I found one of them still in her bedroll. Now I ain't no softy, I'll kill a man in his sleep. This one though, she just rolls over and looks at me with those big doe eyes just as I was about to take her head. So I took her maiden head instead. Yeah, in truth, she probably was no maiden. Finding a real maiden in Skyrim is like finding a chicken that craps diamonds. These Nord women, I tell you, they're hungry as saber cats, and strong as them too. Sometimes they even bite like them, so watch where you stick it. Next day, we went to the chapel in Riften and got Mara's blessing. The priest asked me if I'd love her now and forever. I was too much of a coward to run. Not quite. The old lady got on me like any big Nord cow, but it wasn't all scars and prison bars. Not like some of these fur huggers made it seem. I don't know about you, but I find a lot of these Talos lovers like to boast about the strength of their women as much as the power of their god. Then the first chance they get, they go out and marry some Breton girl that can fit in their palm.
I stuck by my old lady. Reckon half the time I deserved it, and the other half she needed to let it out just to keep her head straight. Ain't easy giving up a bow and arrow for a kettle and brew. I'm too drunk for this. I just, you know what, like, look, Alright then. if I cannot take your sword, which I probably can't. Speak up already. Aš nežinau, ar jisai čia turi. Nu, karoči, žodžiu, užtenka nachui filmuot. Rytoj grįšiu. Nes, karoči, nu, jau 12 valandų nachui reikia įtilsėtis. Tai jo. Save. Okay. Peace out, dėdas, peace out. Aš pala. Pala, dar ne. Pochui, žiūrėk šitą. All I see is bare mini me's. I get it. Sometimes I gotta give me my credit. The first rapper in the UK to vision and edit. I said like me, they didn't forget. I spent 100k on vids and I'm giving them readies. So I know where I'm heading. I came to take over the game. Now they know my name. Roll with those or get rolled over and over and over and over again. I left the food with Fingy. I mean, what's the name? I hope somebody died if your boy copped a chain. And I still got spots for days, check the way I rock the stage. So many mini-me's and I'm the one to blame. Since I came in the industry, a lot of shit's changed. I paved the path, I made the way, and I can switch lanes. I said meets tight beats, I think it was a mistake. If it weren't deep like this, it would've been a piss take. And I love D for life, he taught me how to whip flake. Shit, I can't complain, Millie off a mixtape. And you're bound to hate when you sound this Okay, great. nah, this is some dead vibe. I like the song, but this is some dead vibe right now. I don't want that vibe. Yeah, afterlife. Oh. My message I put on it. My life, not the guy died for now. Yeah, afterlife. Put on my car, why the mic? I should have like my message I put on it. I am in money. My life, not the guy died for afterlife. Put on my car, why the mic? Should have like my message I put on it. I am in money. Моя life, набегает айфо. Из-за ботная суета так манила миражами, люди бегут никуда. Бумага всему голова. И как бы ты не отрицал, ман, потеряли нрав, потеряли честь в поисках бабла. Мимо добрых дел, пока я потел, пробивая путь себе, набирая обороты, поднимаю связь. Мимо хейта лиц, поднимаю связь. Хвала небесам, уповая на тебя. Пробираю сам, где другие забрали назад. Хвала небесам, уповая на тебя, мой God. Пробираю сам, где другие забрали назад. Afterlife, кто-то майка, вайбе майка, шагаю в найках, моя мысли запутаны. He probably broke though. Моя life, набегает айфон, afterlife, кто-то майка, вайбе майка. Ай, щелят не перка, нахуй. Кто хотел, тот добывал, намотал сопли на кулак. Встал и дал миру по ушам. Или как ты там, хотела себе заявить. Что ты сделал, чтобы до цели дойти? А я выбираю лов, выбираю лайф. Выбираю жить с кайф, it's my Rastafari. It's my Rastafari. Mama, please don't cry. Your son so cry, no look at life. Mama, please don't cry. Mama, please don't cry. Mama, ay, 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 ay. So it's afterlife, pa. Только должно быть на год нахуй. О. Ладно, мы зайдем в канал, левелап и гарм.
No. Kasgi tau trukdo atverti širdį ir būt mylima, meilės nenusipirksi, kad tu paliksi po savęs prieš savo mirtį, kai prisimins tavo skrydį. Kasgi tau trukdo atverti širdį ir būt mylima, meilės nenusipirksi, kad tu paliksi po savęs prieš savo mirtį, kai prisimins tavo skrydį. Aš nepasiekiau dugno pirštais liečiu tai, kas brangu. Buvo laikai, kai per sunku aš vis dar save atrandu. Respekto daug, bet šiam raimam užtenka žmogiškos laimės. Tiem per pigus, tiem per brangus, net neturėdamas kainos. Vidum jaučiu, kad aš senstu neįpusėjus seansui. Tik muzika mano ramstis, nesvarbu švintant ar temstant. Dėkui visatai už šansą dar pagyventi ir už gamtą, už jūros kiekvieną bangą ir žvaigždžių lietų padangiai, už vėją miško ošimą, už balsą savo ausiniai, už šansą būti kitokiu, kitokioj savo gimtiniai. Sensei už bytą, Nikitai dėkingas broliui už vytą, už barsus Vilniui tarp plytų, einant kelių lygi pyko. Palieku degintus tiltus kitiems suteikdamas viltį, patinka kilt ir nusvilti, netepęs nosį į miltus. Širdim prikelsiu Olimpą, nelindęs giliai į ringą, o tiem, kas klauso nuo seno, visiems pitakai ir linkai. Atverti širdį ir būt mylima, meilės nenusipirksi, kad tu paliksi po savęs prieš savo mirtį, kai prisimins tavo skrydį. Kasgi tau trukdo atverti širdį ir būt mylima, meilės nenusipirksi, kad tu paliksi po savęs prieš savo mirtį, kai prisimins tavo skrydį. Užmėgau ant lauro, nes taip lengva užsimiršti, žodis neišgirdus, atgal nepasiimsi, praeities neiškirpsi, pagarbos ir meilės nenupirksi, bet ar to pačiu nori visi. Būna viršių greitį, mane užžino tie fotikai, keli metai blaivybės, nebebijau undercoverių, nenešioju full capo, ant kaklo kabo 5 gramų, babkės kalūnė iš skamų, nei iš lažybų reklamų, ir man nereikia apdovanojimų, kad nominuotų mamą. Nekalbam apie Grammy, tai nėra apie ką bazarint, aš per senas žaidimam šiemet, man 30 metų, geriau padėsiu jaunimui išsaugot savo sveikatą. Sakyk, kam būtų įdomus mano nuotykiai, jei neturėčiau tos alergijos narkotikams, kur po dar vienu overdozų nukeliautų mano siela. Abejoju, kad įroju, kaista kraujas mano vena. Kasgi tau trukdo atverti širdį ir būt mylima, meilės nenusipirksi, kad tu paliksi po savęs prieš savo mirtį, kai prisimins tavo skrydį. Kasgi tau trukdo atverti širdį ir būt mylima, meilės nenusipirksi, kad tu paliksi po savęs prieš savo mirtį, kai prisimins tavo skrydį.